Саламыһығыҙ, мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Бүгенге сығарылышта. Шу егеттәр арасында минең бергә хезмәт иткән иптәшем дә бар. Зайнуллин Юнус Рауил улы. Таштарға һәм йөрәктәргә сүкелгән исемдәр. Яки илһөярлек ҡайҙан башлана? Ғафури районынан әҙерләнгән яҙма. Белеп бетмәйҙәр. Шунсын шундай наданлык булмаһын буындарҙа тип, шундай идея килеп төштө инде музей төҙөргә. Мөхәммәт Ҡолой Көсөков, Ҡолой Кантон ауылының яҙмышы нисек? Һүҙебеҙ тарихи йыр яралған ауыл Силәбе өлкәһе Арғаяш районының Иҫәнгилдә ауылы тураһында. Мин башҡортмын дип ғорурланып килһә, 4 ғәмәлде эшләргә кәрәк дип уйлайым. Телеңде өйрәтү балаларыңа, динде көсәйтү, ғоров-ғәҙәтте, беҙҙең тарихыбыҙҙы өйрәнеү. Ырымбур өлкәһенең Плешан ауылында мәсет эшләй башланы. Һәйкәлдәр үткәндәрҙең өнһөҙ шаһиттары. Өнһөҙ булһалар да әллә күпме тарих һаҡлаулар. Республикала һәйкәлдәргә хаҡсыл ҡараш тәрбиәләнгән. Булғандарын тәрбиәләп тотоу, яңыларына нигеҙ ҡороу ғәмәлдә, халыҡ иңендә. Ғафури районы үҙәге Красноусольск ҡасабаһында һуңғы йылдарҙа ғына бер нисә һәйкәл урынлаштырылды. Дан аллеяһы хәҙер йәштәрҙең дә, өлкәндәрҙең дә яратҡан урыны. Әфған һуғышы һәм ҡыҙыу нөктәләрҙә һәләк булғандар, шул яуҙарҙа ҡатнашҡан ветерандар һәм сик буйы ғәскәрҙәрендә хеҙмәт иткәндәр хөрмәтенә ҡуйылған һәйкәлдәр янында байрам, йәштәрҙең никах көндәрендә халыҡ күп йыйыла. Тыныс тормош өсөн ғүмерҙәрен аямаған яҡташтарының рухтары алдында баш эйәүләр. Батыр хәрби патриотик клуб ағзалары Рәсәй әрмеһенә хеҙмәткә китер алдынан тоғролоҡҡа ант итә. Белорита районынан заказ итеп ташын алып ҡайттык. Үҙебеҙҙең арала оста ҡуллы егетләр бар. Шулар менән бергә бағанаһын тәшләнек. Бөтәһе бергә шунда 2 көн эсендә шундай һәйкәл эшләп ҡуйҙыҡ беҙ. Матур һәйкәл килеп сыҡты. Райондан Әфған һуғышына барлығы 215 егет алынған. Шуларҙың 4-әүһе яуҙа һәләк була. Фәрит Ғүмәров Мәндем ауылынан Юнус Зайнуллин менән Усть Каменогорскта уҡыуҙар үтә. Әфғанстанға бергә инә бер полкта хеҙмәт итә. Аҙаҡҡы көнөнә тиклем уның менән бер ротала хеҙмәт иттек беҙ. Тик бүтән башҡа заставала ине ул. Беҙҙең 177-нсе полк Джабал Уссарадж ҡалаһында торҙо. Ә беҙ частары уның юл Саланх юлында заставаларда торҙоҡ. Беҙ күперҙе һаҡланыҡ. Беҙҙең илдән трубопровод килә ине. Бер линияһынан солярка, икенсе линияһынан керосин, авиационный керосин оҙаталар ине. Ошо юлда, ошо трубопроводтарҙы һаҡланыҡ. Колонналарҙы, Союздан килгән колонналарҙы сопровождать итеп, ошо Джабал Уссарадж ҡалаһына тиклем оҙатып ҡуя торғайныҡ. Әфғанстан һуғышында Башҡортостан егеттәре Руха юлы, Салант юлында уҙғарылған хәрби операцияларда ҡатнаша. Тыныс тормошта уларҙың яҙмыштары төрлөсә яҙылған. Йәштәрҙе патриотик тәрбиә биреүҙә әүҙем ҡатнашҡандары ла бар. Военно-патриотический клуб Батыр исемле Батыр клубын ойоштороп ебәрҙек. Хәҙерге көндә беҙҙең Батыр клубында 45 бала шөғөрләнә. Барыһы ла армияла хеҙмәт итергә теләкләре бар. Физик тәрбиә бирәбеҙ, рукопашный бой өйрәтәбеҙ, ярышларға йөрөйбөҙ, рухи тәрбиә тоже бирәбеҙ. Әлеге ваҡытта беҙ бына башҡорт ғәскәрләренең тарихын өйрәнәбеҙ ныҡ итеп. Әлеге ваҡытта районда 300-гә яҡын сик буйы ғәскәрҙәре ветерандары йәшәй. Бөйөк ватан һуғышы башланған көн. Еңеү һәм ватанды һаҡлаусылар көндәрендә улар осраша. Кәйеф сафа ҡороу өсөн түгел. Үҙҙәренең йәшәгән ере, ауылдарда нисек көн күреште яҡшыртыу, халыҡты эш менән тәьмин итеү, мохтаж ҡарт-ҡороларға ярҙам күрһәтеү, йәштәр араһында тәрбиә эштәре тураһында кәңәш тотаулар. Дан аллеяһын булдырыуҙа, Батыр хәрби патриотик клубты ойоштороу да улар эшенең һөҙөмтәһе. Мин военно-патриотический клуб Батырға йөрөйөм. Беҙ анда көрәшергә, ҡул һуғышына өйрәнәбеҙ. Воздушканан һәм уҡҡан атырға өйрәнәбеҙ. Әфған һуғышы һәм сик буйы ғәскәрҙәре ветерандар араһында эшҡыуарҙар да бар. Йәмәғәт башланғысындағы эштәр улар ярҙамында тормошҡа ашырыла. Бородино һуғышы реконструкцияһында ҡатнашҡан Башҡортостан егеттәрен походҡа әҙерләү, яугирҙарҙы ғәскәри кейем, менге аттарҙы эйәр йүгән менән тәьмин итеүҙә ярҙам итә улар.
Быйыл Сәйит Бабала улгарыласак республика яянын атау фестивалендә лә катнашырга уйдары. Борынгы башкорт яһен угын тергезгәндер. Осталарын да тапкан. Хәзер үзләре лә яя тарту, ук яну һөнәрләрен өйрәнә. Мына шайтып куябыз да. Айтабыз да. Мына эләктерәбез. Плавно. Мыналар тигезләйбез, сынтыройын. Башкортлар мыналай аткан. Мыналай баш бармак. Кемдән исә уңайлы булгандыр инде. Зурлар ла бар, мощностьлары төрлесе. Кемнең көче булган шулай тапканнар. 720 килограмм булган дип әйтәләр Шәгали Шахман. Бұл традиционный для фестивалей, для соревнований, соревнованиялар өчен 20 килограммка. Хәрби нидер яйлар ишүдә көчлерәк булгандыр инде. Хәрбиләр ише көчлерәк булган иде. Бүгенгене хәтер һәм хыял яшәтәти халык. Ысынлап та үткәндәрдән гыйбрәт алып, киләсәккә якты уй хыялдар менән яшәгәндәр генә тормышта еңеп сыга. Тыныс дәвер хугыштары хатирәләре лә, кешелек өчен уның эҙемтәләре лә еңел түгел. Гафури районы Әфган хугышы яугирдары һәм Сик буе гаскәрләре ветерандары киләсәктә хәтер китаптары, документаль фотоальбомдар нәшер итү, документаль кино тасмалар төшерергә ниятләй. Безнең алда уйдар, нияттәр дур инде, конечно. Буларның бөтәһендә яйлап буенга ашырбыз дип уйлайм. Китап та сыгыр, һәйкәлдәр дә калкып сыгыр, яңа. Иң беренче 11 елда Афганстан ошы Алияга нигез халдылар һәм бына безнең пограничниклар бына эргәлә хәзер Чернобыль һәлакәтендә катнашучылар һәйкәл асырга ена һәм башка төр гаскәрләр бына шундый нидәргә әзерләнә. Иманым Камин мөгаен һәйкәлдәр булыр һәм китап та сыгыр. Һәрбер туган илгә үзенең бурысын биргән, туган ил алдында бурысын үтәгән һәрбер яугир, һәрбер ир-егет ошо китапта урын алыр дип ышанам инде. Туган ил сиктәрен хаклау әлеге заманда контракт нигезендә тормышка аткарылһа ла, башкорт егетләрендә илде хаклау, илһөярлек һәм туган илгә тугрылык сыйфаттары югары. Туган ергә тугрылык һәр кемебезнең күңелендә. 2016 ел Рәсәйдә кино йылы дип игълан ителде. Ситил һәм Рәсәй кинослары игътибарын Башкортостандың хозур табигаты, милли колоритлы артистлары ялеп итә. 1979 елда Мосфильм «Алтын атлы һыбайлы» фильм әкиятен төшерергә ниятләгәс тә шулай була. Киностудия фильмды Башкортостанда төшерергә карар итә. Для нас повеление катил батши подобно писку полевой мыши. Не отдашь? Силой возьму. Алтын атлы һыбайлы яки Всадник на золотом коне фильм әкиятенең режиссеры Василий Журавлев кинога төшерергә Башкортостан артистларын да ялеп итә. Улар исемлегендә Башкорт академия драма театрының яшь көстәре Фидан Гафаров, Таңсулпан Бабичева, Хамид Шәмсетдинов, Олег Ханов, шулай ук Хөсәен Кудашев, Хамид Яруллин кебек тәҗрибәле артистлар да була. Артистлар зур ихласлык менән эшкә тотына, чөнки Мосфильм артистлары менән уйнарга кирәк. Улар арасында Ирина Малышева була. Ул ай ролендә булһа, яшь Фиданга төп рольдә алтын дуганы тәгаенләйдер. Үзегез уйлап карагыз, менә беренче тапкыр Мосфильм шундай нидә инде геройды уйнавында башкорт әсәре бит инде ул башкорт халкының ниндәдер бер шун баһадирын уйнау инжектор не күңелгә Фильм Башкортостандың Учалы, Белорет райондарында кайһы бер эпизодтар Ялты калаһында төшерелә. Тәүге кино майданы итеп Учалы районы Байрамгол совхозы һайлана. Авыл халкы күмәк сәхнәлә уйнарга ялеп ителә. Костюмдар матур, гример, режиссер, уларның ярдәмчыларының эше югары кимәлдә ине дип баһалай төп рольдә башкаручы. Кояшлы көн икән. Артист главное только тирләмәһен. Тирләмәһен гел хөртүп торалар, гел ни сәй килтерәләр. Нәгәрдән асыгып китәвендә бутербродлар килтерәләр. Инде шул тикнемне теге игътибарны көчле инде. Менә шулар бик охшай инде миңа. Син үзеңдән инде икенче дөньядан килгән бер вакыт итеп тоясың инде. Фильмды төшерү еңел бирелмәй. Катмарлы кадрдар, дубль артыннан дубль, аттарның сыгынлаган сактары ла була, табигатьтең кырыс мәлдәре, я бик нык эсе, я койма ямгырдар башлана. Ә бына Ялтала Ташбаш менән булган эпизодты төшерергә йынганда, хатта аттарды ла урлайдар. Аттар юк, без атка утырып, Ирина менән
нисектор қосып, Иринаны мен көтеріп алып, отқа, ол нелер бар енді, экранда көріне ол. Біз олғайнық неден мәлеуізден, салатой дебертелерін енді ұрыстар. Шундай сабыш аты енді ол, шундай қимметлі ат болғас, енді орлағандарда кеткендер. Олар таптылар, тауып кетіріп енді. Шынан съемкалары башланды. Сценарийда автор Виктор Витковский башқұрт әкиятіне таянып яда. Ике ыру башлығының балалары Ай һәм Алтындуға бір-біріне ғашық була. Тик Явыз Катил батша уларның араһына төшә. Хәл вакыйгалар башқұрт ерендә, Уралда бара. Театрдан унда байтак кына кешеләр бар ине. Һәм мин ике рольгә ла Ай роленә дә каранлар мине, шуннан бына геройдан һеңлеһе Гөлбикә роленә каранлар. Һәм bir nimə etməyinsə ибәрділер иде. Һуңнан худсовет теге пробаларда һайлап, кемгә тукталу шун әлбиттә унда бер генә кеше түгел, һәммәһе именно Мосфильмның худсоветы утверждает иткән инде. Һәм мине бына ошо Гөлбикә роленә алып калганнар. Әкияттің яна бер персонажы Гөлбикә. Рольді башқұрт драма театрында эшләй башлаган яшь актриса Таңсулпан Бабичева уйнай. Проба вакытында беренче кинога төшкәндә әле теге текстты алып карайһың да, инде хисләнеп, сәхнәләге күк теге матур итеп һөйләшәһе килә. Кино ул бөтенләй икенче талаптар куя. Генә артык атланыңмы кадрдан сыгаһың да китәһең бит инде. Һәм бunda бөтә хисләреңде лә төшереп, һундырып, нисектер үдеңдә тотып, хугыз менән генә күгез аша гына ниндәйдер хисләрне аңлатырга кирәк икәнлеген аңланым. Драма актрисаһы Таңсулпан Бабичева киносәнгатенең әсәрләрен тәүләп ошо фильмда аса. Адак уга Башкортстан киностудияһы төшергән байтак фильмдарда уйнарга насип була. Газим Шафиковтың Һәдия трагедияһында ул язучы Һәдия Дәүләтшинаны уйнай. Бына фильмда төшү үзе бер гомер һымак. Һәм безнең фильм бит стереоэффект. Стереоэффект әлеге заманда 3D формат дип атала инде. Ул вакытта яңа башланып торган бер ысул ине. 1902 елда Мәскәүдән Октябрь кинотеатрында Алтын атлы һыбайлы Всадник на золотом коне фильм әкиятенең премьераһы үтә. Стерео форматта эшләнгән киноны халык яратып карый. Фильмдың композиторы ла Башкортстандан Рим Хәсәнов. Был фильм Рәсәй киноһы өчен зур күренеш дип баһалана. Уның авторына 1921 елда республиканың Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы бирелә.